Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja 23 tarík Novembor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé fura tuáñra halantor iín loiyóre añára bicí duk fair. Éçe buli tuáñra háillaga Bangladecót duk fodde no. Añára duk fair. Fura duniyar mazé duk fadde. Manúic iín koumor hamolla fit no. Ziín dekór, tuáñrar muúntu cúor. Iín koumor hamolla fit no, tuáñra koum thíyaye zano. Toh ítara honó dhahottí ne honó dhahottí tabbér sistem loi, ya thiañ fuicár sistem loiyóre, eddahottí ne eddahottí ítara koumor muúntu aiyóre tíagai. Toh ítarar ficottí endilla háram halal no sine de. Allaye ki Israilore duniyar thiañ bekkún no de né? Endilla hodún manúic ó ítarar ficottú tíya, ítarare loi zaiyóre muúmikti neta ibáye en hoi tíya garai dibolla sa. Forottú zaiyóre koume íbar bútore junún ziyán asé yían no deké. Kiyá no deké de? Allaye foila cúrut hoódde, ze honó uggúa manúic nuwas fore, ítar cokólor mazé nur diyum. Ze honó uggúa maincé nuwas fore, awwala ítar rizikore faragat gorí diyum. Mani bec gorí diyum. Ze honó uggúa maincé nuwas fore, ítare duniyair tonkisottú basai rakíyum, hoboror azabottú basai rakíyum. Allaye endilla endilla hodún cis hoói di beçai de éçe. Awwal, foila lomborot ziyán asé yían tattú nái. Kiyá tar cokóle no hoór. Uggúa thukuruni hoóde híbar uttú honó hala nái. Thukuruni mani hala. Thukurunir maáni óilde hala. Íbaye thukuruni uggúaye nuwas foille, ítattú nur dahá za, telteilla melteilla óiyore tar boittate, macállah, nur táke óde óde. E tuáñrar muúntu, añárar muúntu hodún ziín duñredde hodún manúic asé yá. Fura tuáñra dua koilla, e cokól baáttu zendilla bútore yattú hóraf. Iíne by chance atikka zodi, atikka honó endilla muúntu jonaza fori zagói, nuwas fora fore. Óto ene. Yá noóile cúkkurbar fori zagói, nuwas fora fore. Ítara héndilla uddúa biccác no lage. Kiyá? Worna ítara cokól endilla ken hóraf. Maincór cokól hóraf óde, foila cúrut dil hóraf ó. Dil hóraf ói baade cokól hóraf óde. Kiyá? Manúic uggúa háñcer, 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 hondilla farot dahá za manúic íbare. Híba zettót ekki gorí honó dahottú perecani dahá, ó bazi, honókkan dahottú mikká zodi jhatka mari féle, ó, folanare dóijje bóle, folanare maijje bóle, folanare en goijje bóle, en hoi, honókkan kissú mosibot zodi íbar dilot baze, fóti fóti áñcani zaigói, farot mikká ziyán dil asé yían zaigói re, ó cokól híyanor mazé endilla goribi hóraf ói zagói de, cokól yían háñcer de, cokól yían endilla hóraf ói zagói de, ziyánor zoriya niki. Tóile hoódde manúic iínor dil hóraf de, ossé zodi nuwas foredde óileyo cokól saf no de. Zodi iínor dil hóraf de, nuwas foredde óileyo iínor cokól saf no. Etolla hín koumi ham, dhoóñr boundary ham ziín asé, dhoóñr ham, iínolla manúic iín fit no. Óto ene. Iínor zubanottí dil zendilla federa, héndilla zubanottú aiyé de manúic iínor. Dil zendilla federa, héndilla manúic ín zubanottú aiyé de. Kiyá? Gaat mazé zeduggún hórkot goré, ín beggún dile goré de. Maincór forane goré de. Maincór dil ekkán ziyán asé, yíane goré de kiyólla. Tuáñtte bazarot zai forer, tuñí zaibar agottí dil bazarot foóñiccói. Ki loiyum, ki goijjum, ki deikkúm, ín tuñí ín tulóta dekór. 1 gónta fore zoór deri, ín tulóta dekór. Tuáñr théngot duk foódde yían tuáñr dilor mazé mehésús ór. Tuñí gale ki hoibá no hoibá hín dile demakoré hoór, demake galottú nelai der. Hotá buijjó né? Étella hosra sóoc zettót mazé manúic inor dilor mazé asé. Ebbere héndilla no, hámaka bútotti zudi faida no faitó, ekkán hotár hotá ar yá, bút. Bútotti zudi faida no faitó, kuffar ókkole bútore no maintó. Bútotti faida fadde tolla bútore manotte. Há. Allaye ki hoiyé yíanot? Allah hoódde, zibáye ziyánor uore mehénnot goríbi, aññí híbare yíanor áta faida diya faiyum. Ar zudi tuáñra mor uore mehénnot gorór, Allar uore zetará Allaré razi goríballá kucíc gorór, hítare Allaye faida dibo de. Zete meçi kurér, ítare meçiye faida dibo. Zete bút fuzer, ítare búte faida dibo. Hindustan wagairar mazé no dekón né, halama, talama, dalama, di hoór eriya. No dekón né? Houwan houwan át loiyóre kiyá modot beci gorá foré de, étella át beci diyé de bóle. Ke ítara hodún mata hodún no bananiya Hindu ókkole. Modot beci gorá foré de, étella át beci de bóle. Te uggúa nokcá banaiyóre maincóre dahá de. Hotá hotá ene. Toi ehón kul hotá óilde ki manúic ín endilla no de ki honokiyór bekkínolla hóraf de no. Manúic ín ó kissú maincólla gom. Yar 10 zon, eçé uggúa hoçé boçók toçók uggúa dekílam diya, só añc zon Allah dile, eçé yó só añc zon dol óila. Dekílam de mane, dhakile manúic no zadde. کہیں مجھے یہ ایسا کرے، کیا لے کر آیا ہے، کیا لے کے جائے گا تو؟ To dhakile manúic folana aiccé bóle boiçókot mazé ekkána. Ar hodún manúic koumi setar uore, koumi setar uore, mesal tor uore, añí ekkán dahái de, añí aiccí. Eçé dóro, honnúa aiccé en hoilé, Rohingyar uore ham goré de, Rohingya koumor uore ham goré de, Rohingya thémedor uggúa manúic aiccé bóle, ekká dol ói faittám. Siyara hondilla hon zani. Ki hotá hoi faittám bana? Ki hotá hoi faittám? Siyara hondilla hon zani ken? Ibattí nur hondilla asé hon zani. Zibáye janore, hé, Urdu hotát fán, جان کو داؤ میں لگایا. Mani janore bazir gurat mazé lagaiyé, zibbator gurat. Ibá hondilla bahádur hon zani, endilla uggúa dekítam ekkána. Ar hodún manúic, folana aiccé bóle, jáñça gorinor bari, jáñça. Ítara mane telebicónot boóiyoré de asé, añáro fóuj banai fari, añáro de asé mari fari, añáro banai fari, bana tuáñra faro de no, añáro gorí fari, íte none hoilde, jáñça furonor bari, jáñça, hát bosór za mujja furon loiyóre bari mar. Sóiya. Na, tok dete ekkána za. Hotá hotá maincór ehón sola sottor ziín asé, inor hotá hoiddé. Endilla manúicor dilor mazé noforot edde muhábbot héddur bec kom. To, masalan, danda. Koumor ham zettót danda ói giyói, danda yían íba eri di no farer. Foriyar gán hoótte hoóir, nizor gán hoóir na. Foriyar gán hoóile to koumor ham danda motolob. Añára kessú, añára eçé YouTube ma hotábattára kessú kessú hoói. Hoótte Allar waste hoói. Kiyá? Añára Allar waste hoói en hoódde. Añáttu nizor biznes bout accíl, ehón asé yó. Ehón beci online biznes, ziín gorír iín online biznes, ziín hoódde jinnator femili dahá no za, luti fugor théng. Iín hodún maincé hodún hotá no hoó, hodún online biznes gorí de, zedún fucá óibo goi dahá no za, manúic íba sada óde de. Keén? Te foicá no tók goi yó dahá no za. Manúic íba sada óde de. Te age foicá ziín accíl maincé deikké. Honó zorurot no, añáttu foicá, iyó zorurot no accíl, iyó zorurot no, alhamdulillah. Allaye biznes diyé dile soli fari. Yar baade no, koumor ham ekkán danda boni táikke de, danda motolob hoódde. Óta añára eçé hotá hoi, cóni mongolbare atikká utikká dóri ere 200 tiañ, 500 tiañ uggúa añára netottú fai. Net tet hosá tosá gorí de uggúa no fai niya. Te íba ki ói giyé? Danda ói giyé. Añára ere 500 tiañ aran lagai. Añáttu diyan tinnan sim sole. Fuaindar modorasar, femilir, añár. Te sim inor tiañ hontú asanotte siri aibo né? Te ziínolla beci zorurot, tóile kintu hoór tiañ ín loire simor tiañ bori fari. Ekkán danda ói giyói ya. Te yá yó koumi ham gorón yían de to danda boni giyói. Maincór hotá ki hoi fari né, masalan, e decóttu zen ten Amerika wagaira, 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 ikká ikká zagar mazé 10 minit interview dile, 10 minit ítar zindigittú tui háiyot de yíanor tiañ óre ítar di féla. 10 minit interview diye, 2 minit, 4 minit lapanga gurar mazé giyói. Tóile 15 minit ítare invite goijjé de, ho minit olla, 15 minit olla ítare. E 15 minit yíanor tiañ uitare age foóñiccé. Kiyólla ki e time balance nai. Te danda ói giyói de. Danda ói giyói de. To danda zettót ói giyói ham hín emokta. Maincé añáre support goró hoddé no goró goi yíanor honó kessú no aiyér no zar. Añí ham ki gorí faijjí hoddé no fari hoddé íinor kessú aiyér no zar. کوئی مجھے کیا کہے، ہم کو کچھ پرواہ نہیں۔ Mane, hone kiyé zodi añáre kiyé kessú hoó, ہم کو کچھ پرواہ نہیں, añí hono in laporwa, hono sinta nai. Kiyá? Legam de añár átot, añáre charter-e power di raikké. Añáre charter-e power di raikké, añí baade ar uggwá manúic nai. Añárar Wakaruddin sáb, Allah rahmot gorouk, mori giyé de íbaye hoito. Rohingya koumor bútore ar uggwá elomdar asé niki añí baade? Duniyaiye basi añáre diyé de, añáre gom lade duniya olattí. Koum ki sata nata laça gaça ókkol inde táibo. Duniyaittú añáre gom lade, añáre tor elomdar koumor bútore no fade tolla añáre. کوئی مجھے ایسا کہے۔ Ma? Duniyaittú añáre gom lade tolla añár átor maze ham ín diyé de. Te motta koumottí lagok goi edde no lagok, hono problem nai. Hono muckil nai. Tolla hoidde ki, inor cokol dekile goru foijjonto daibi. Sóna tui. Koumor hamolla buli hoiyóre illa ezzat baade. Rohingya thaimedor asé de manúic ín baade. Tarare support goróya, modot goróya, support goróya, dua goróya, itarar ham goróya. Wallahi, zar bútore zara asé munafiki asé na, na? Itar cokol ódde munafekor dóilla zargói. Zar bútore háles Allar waste gorér, ite ódde cokolottú nur yián dahár. Saye hala tukuruni, itar cokol dekile, ó macallah, Allahe baigga. Keñsara bak hodua, keñsara baigga. Dekile adallar. Uggwá bura manúic Malaysiattú giyé de bóle, keñ keñ hoilo toilo de. Bura hale, Allahe جان کو داؤ میں لگایا۔ Te tolla hoidde ki, manúic zinor niyot hóraf, itarar zubano hóraf. Ikká tikká tuwa no foribo, zibar zuban hóraf, ibar niyot hóraf, ibar bútore hóraf, intu aiyér de in bac bac. Intu ki aiyér de bútottu zin neeler, inor zoriya. Ze fúne íte dure, ze fúne íte dure. Tétolla e hala tuáñra kemor mazé háilla aijja ziba giya mumen tumen uggúa óilo ya, e mumenor mazé dekílam de eriya. Bosór thiya ítara mehénnot goijjé. Endilla uggúa youth, mani jowan ókkolor uggúa program goríbolla bóliyore, uitará aiyóre Bangladecór Cek Mujibe, Cek Mujib sábe dec azad goríyore baade bácon dedde eçé, átore engori daháila, engori, engori daháila. Yián fothó rakí diyé, óre maincé honó mikká dibaicót fothó yián engori. Ke dec azad gorá foredde ítarattú. Tó keéngori bosór thiya tará, uitará mehénnot goijjé, itará aiyóre kó manúic ebbe bekuf, ó baade eçé ken itará. Iín tuáñrare confuse ot félai diyé de. Rohingya loiyóre, itará loiyóre honó sabbak nái. Tará tin sair zon ziín aiyóre héçe tíyai iín dhahaiti gorí aiccé de. Iín keéngori aiccé de? Dhahaiti gorí aiccé de. Ótoi ne? Tó aiccé, aiccé, aiccé hoiyóre zoggói tuáñrattú honó itará loi. Ailó ki, no ailó ki? Gom ói zargói en hoilé, góror bútore bou zi asé, héçe zaga no failé, hom az hom barandat, goru rat óile ki zaga no faitá aibó né? Diya no foribó né, Rohingya koum no né, goru rat óile zaga diya foribó. Ekku aró honó félai di no fariba. Goru bandó de héçe óileo, kóñça uggúa taré thík gorí diyé, bandí diya foribó. No? Te tolla bóli ere onora hár bar sóoc goríba de program hár, hone goijjé, ite aiccé, ite no aiyé, yíanor honó motolob no, izi hoi, iza torgine dikkeillam. Añáttu ki lagedde yían añí loiyóre zeb boillam, dilor mazé bóri félailam. Accá, ene, yían. Hár ottór mazé Allah loi lagi táikko Allar hamor mazé. Baki Allaye ziyán goré, yíane sobse better gorí fare de. Dil hóraf no goijjó, zuban hóraf ói zaibói. Zuban hóraf óile gile goi duniyai hóraf ói zaibói tuáñlla. Ótfa ene? Tó óite fare, ar Allaye incállah, ar hodin asé, noóile uba aile 6000 dollar hóssa gorí iba aile añára dunizonor lage case no goríbo né? Añára ziyólot gólim boi, kintu añárare fáñci dibo, añárar foncen moi zaiboi, hái no fariyóre. Te dunizonor fáñci ói zaiboi goi añárar. Aiyér iba aibo hoddinor bútore. Kintu ya uggúa aiccé. Endilla ham no goríba, zeçé tuáñr cína than goríyóre soli no, aró luwaita foré tuáñtte. Tuáñr age fice security diya foré. Eille barot Urdugan bút faiyóre gari nize solai giyé de. Hóde military kittam añí 98 fisót añáre bút diyé de óile añí military security kitto ladde añáttu. Decótte añáre muhábbot goré. Íte nizor gari nize solai bol kélar. Kiyá? Héndilla. Yá zodi 99 fisóte tuáñre gail dedde óile, tuñí yó 99 fisóte gail dedde óile, keéngoríyóre tuñí koumor muúntu aiyí, کوئی مجھے یہ سا کہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔